Selamat pagi ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 13 hari bulan 1 2026 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak ngerikod penatai pemisi 13.5 bilion ringgit ba tahun belanja ti tembu kena 31 hari bulan 12 2025. Penyampau nya nambah 500 juta ringgit enti dibanding ke enggau unjuran 13.01 bilion ringgit ti dipadah ke dalam bajet Sarawak bulan siti nyen tadi. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah pengulih Sarawak ngulih ke peratai pemisi ketinggi ukai seminat disukung penggaya pengerja asal dan mega disukung penegap politik menua tu. Nyalai ia dekat ke rakyat Sarawak terus ngetan ke pengelebih ti dikembuan ngelama tu. Saya dalam bajet dulu saya sebutkan 13.01 bilion revenue, expected revenue tahun tu, tahun 2025. Ya, yeah. actual revenue lah. Waktu ya, apabila habis akaun tutup Disember, ada lagi tu tambah. Jadi 13.5 billion ada tambah half a billion. Ia maksud kejakunya lebuh dirandau pengarang berita pengudah tembuk pengawak ngelancar program bas sekolah percuma enggau bilik kelas pintar SJK Chunghua lumur 6 di Kuching. Premier madah ke penatai pemisi negeri ti besai nya dekat diberi pulai baru ngagai rakyat dengan mayuh macam inisiatif. Atur ti hendak ngetu kena negap ke pengawak berjalai ke Sempekan Malaysia 1963 nya antara perkara berguna ti dirandau rambau penemuai Bahasa Menteri Berupis Menteri Besar Perkara Sabah Ngau Sarawak Datuk Mustafa Sakmut ngagai tuai pemegai menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Haji Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Sama bisa dikerandau yang nya pemesai guna nentu ke pemasangan ti sebelah antara Sarawak ngau Semenanjung Malaysia. Nitih ke Facebook rasmi Tuai Pemegai Menua, awam nya meganya di pelasar berguna dikena nentu ke coordination polisi antara Perintah Besar ngau Perintah Sarawak terus ditegap ke. Terus tipak ngau komitmen bergulai berjalan ke tiap bengkah agenda pemasangan nitih ke langgur ngau timpuh ke udah ditetap ke. Belak bisik dikerandau ianya pangku pengawak engau tanggung pengawak Tuai Pemegai Menua Sarawak dalam sistem perlembagaan menua. Tun Pehin Sri ngarap ke penemuai meribasanya dekat majak ngegap ke kawal kerjasama strategik antara Perintah Besar engau Perintah Sarawak. Kelebih lagi bab pengawak negap ke agenda pemasang ti komprehensif ungkup pengelantang rakyat engau penyulut menua tu. Gayari ti maja manah di Kuching ngau Serian ngujung ke sidak ti kena ampu bah oleh mulai ke diri ke rumah diri. Perkara keterubah digagak ianya meresi perengka rumah serta muai lucak tebal ti ngelumpak ari sungai ke besemak. Nitih ke penerang hari sida hari Kampung Lintang Baru, Serian, ke bisik diranau RTM madah ke ampuh bah sekali tu cukup balat sebaka ngau ke diasai ke bak tahun 2016 subak. Air niki ngenyit berengkah pukul 1 pagi hari 5 nyen tadi ngujung ke sekedak sida dipindah ngagai palan pengenduh PPS ngena perau. Jadi dalam pukul 6 setengah lah kami meredah ke belakang tu pergi ke Dewan Nun untuk pindah. Masa masa dulu air sebab paras pinggang lah, paras pinggang meredah air cucuk di pikul lah. Sima belakang cucuk pikul-pikul. Mungkin ialah keadaan air paling tinggi lah, paling tingginya lah. Belah harta kami dan elektronik apa semua habis lah. Dak obat kami nak kami sekarang nak sinilah nak habis hanyut. Dan lepas selamat lagi. Dak percaya dak nak yang basuh nak kena sedagi lah. Sampai selamat. Dak kursi meja kami kita ya tahu nak. Yang penyelamat lagi. Ya lah kami madah bini kami barang cyber selamat tanah dah hilang-hilang kami madah asal selamat kami te dah IC apa nembiak belabang sekolah kami di selamat semua lah banyak perlu. Barang-barang dapur habis lah. Barang-barang macam barang dak garam, bicin. Ya semua dah habis. Macam beras dah tenggelam semua dah. Barang-barang kain ya kami memang sik selamatkan lah. Kami banyak selamatkan barang-barang elektronik ya. Macam dah kabinet mana dapat selamat-selamat, mana sepat. Anda ya. Tikas air bah manggai nyentuh 2 meter penalam mujung ke nyau dekat semua rumah sidak bagenturung pendiaunya ampuh. Bantu berpungkal sekolah BAP udah mantuk ngelempung ke Tating Apa Indai kelebih lagi sidak ke bisik lebih hari siku anak bersekolah. Cara ngagih ke bantu dengan sekolahnya megak lurus, muntang serta jampat. Enggau caranya ngujung ke bala Apa Indai uliah bertanya terus enti bisik perkara ti hendak ditemu. Bantuan ini memang dapat mengurangkan beban ibu bapa segi sebanyaklah, terutama yang ada anak-anak yang banyak yang belajar. Kalau banding dulu, kalau kita tengok apabila segala-galanya ada, kita perlu tanggung sendiri. Contohnya kalau ada satu bayan 500, kalau kerajaan sudah tertanggung 150, jadi dia akan jadi 350 lah akan mengurangkan beban. Secara umumnya, jumlah bantuan ini mencukupi untuk menampung keperluan asas persekolahan walaupun mungkin tidak meliputi kesemua perbelanjaan persekolahan, ia sedikit sebanyak membantu meringankan beban ibu bapa. Tajak pihak bisik sekedaknya meri perambu ngambil ke bantuknya diberi tumbuh lagi, ngambil nyamai lagi apa indai menyedia ke diri berpungkal sekolah. Tebal lagi bayar bakal yuran sekolah, yuran gerempung apa indai ngau pengajar serta meli bup kerja ngau bup latih digagak mayang register diri lalu sebedau tu 2-3 hari sebedau sekolah dibuka. Jadi seelok-eloknya bantuan awal persekolahan ini diberikan kepada ibu bapa pada hari pendaftaran tersebut. Jadi kita boleh nampak di situ nanti bayar yuran ini akan dimanfaatkan sepenuhnya untuk membantu persekolahan. Bukannya diberikan selepas. Tebal lagi mega apa indai madah ke BAP tu endang patut diteruskan nintiang tahun labannya merempas di mana hagai ruang bilik kelebih lagi sidak tik kurang enggau jalan penatai pemisik. Perujian nganti penuh sekolah SK Kampung Tanam di Dalat Muka udah tembu di pejalai ke nyengkau menukar penuh 12 buah kelas, 10 unit rumah pengajar ngau perengka guna bukai. Pengawal nyerah ke projeknya udah dipenyadi ke Direktur Upis Kerja Raya JKR Sarawak Datuk Dr. Cassidy Morris ngagai pengari Upis Pelajar Negeri Sarawak nyadi ke kelaik penembuk serta nyerah ke projeknya enggau rasmi. Pengawal nyerah ke projeknya ngembuan tuju dekat nentu ke semua komponen projek tembuk nitih ke spesifikasi serta sedia dikena penuh ungkup sesi sekolah 2026. Projek tu nyengkau ngagak kelas baru ti lantang lagi, rumah pengajar enggau perengka guna sukung bukai ti dilanggur kena nangkup peminta enggau guna alai belajar enggau pengelantang komuniti sekolah. Udah tembuk projek tu dikarap oleh nyedia ke palam belajar ti mana lagi, ngangkat ke kualiti ngajar enggau belajar serta meri penguntung timpuh panjai ngagai nembiak, pengajar enggau komuniti di Kampung Tanam Dalat. Projek tu mega mandang ke komitmen Upis Kerja Raya Sarawak ti seruran negap ke infrastruktur pelajar enggau nyedia ke endur belajar ti lantang serta manah lagi ungkup pemaik staf sekolah enggau komuniti di menuanya. Projek nyaga tebian tasik ti panjai 71 meter ba kampung Kuala Sibuti Bekenu di Miri berengkah di pejalai ke Sarito. Projeknya dikena mutar ke penanggul tebian tasik ke Majak Tusur serta ngerugak pengelikun peranak menuanya. Sapit Menteri Pemasar Orang Induk enggau Nembiak Miet Datuk Rosey Yunus Madah, pantainya balat amat tusur kira 100 meter pemanjai ngujung ke rumah enggau palan makai ampuh. Projeknya dipejalai ke kontraktor ngena ungkus RM200,000 lalu disadang tembuk dalam tempoh 3 bulan. Yang madah bunyinya lebuh mata ke pengawal nyerah ke projeknya ba Kampung Kuala Sibuti Bekenu Miri. Kaban Konsil Negeri Adun Bekenu nya madah struktur nyaga sementara ngena geobag endak cukup agi dikena nagang gelumbang. Sidang megam rambut ngaga dinding batu sepemanjai 1 kilometer nyadi ke cara mutar ke tempoh panjai dikena nyaga tebing pantai Kuala Sibuti. Upis parit enggau tali air miri mega udah dipinta berjalai ke pengawal ngeruang nangga sungai dikena ngelancar ke arus air serta ngurang ke tebing tasik ari ti majak tusur. 11 agensi pengelikun ngau penerit adat di Sarawak dekat nerima pemeri tahun baru Cina tahun tu. Tu nyengkau Polis Diraja Malaysia, Raban Sudadu Malaysia, Raban Penyaga Pengelikun Mensia Mayuh Malaysia, Upis Bomba ngau Penyelamat Malaysia, ngau Unit Pengelikun ngau Penerit Adat Sarawak. Menteri Pemasar Orang Induk Nembiak Miet enggau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah, simbolik pengawal mungkusnya dekat diatur kena 11 hari bulan 2 tu ila lalu diserah muak ke hari Sitik. Kena 6 hari bulan 3 dekat diatur pengawal simbolik nyerah ke Sumbang Sih Raya. Sumbang Sih Raya yang nyak program niting tahun dipejalai ke kenyau hari tahun 1990 enggau tuju dekat merit terima kasih ngagai raban pengelikun enggau penerit atur serta raban beruniform ti berjalai ke pengawal maya musim pengerami. Tahun Siti Nyin tadi, Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dekat nambah kedua bengkah pengerami besar di Sarawak yang nyak Sumbang Sih Tahun Baru Cina enggau Sumbang Sih Gawai Dayak. Datuk Seri Fatimah masuk ke perkaranya dengan penerang media pengudah awam Komiti Besar Sumbang Sih Tahun Baru Cina enggau Raya di Kuching. Perintah Sarawak udah ngaku industri ngagak kapal ngau nyeruri kapal jadi sektor strategik ti ulih nyungkap pemansang ekonomi menua tu. Sektor tu megak muka peluang kerja serta meri kuasa ngagai pemansang pengelandik pengerja pengawak di menua tu. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawak Berumah enggau Perintah Lokal, Dato' Michael Tiang Minti madah sektor maritim bukai semina meri pangkang ngagai pemujur ekonomi, tak megak berjalai ke tanggung pengawak nentu ke Sungai Sarawak terus hidup enggau aktiviti industri serta inovasyen. Perintah komited nyukung pemekuh industri menua tu nengah polisi ti nyungkak pemansang, nyediaka infrastruktur penyambung sereta pechaya Sarawak ulih nyadi hub penyulut maritim. Iya masuk ke jaku tu ba pengerami ngelanchar kapal tunda SML 105 enggau nyerahka bot tunda 28 meter SML 103 di Sibu. Iya madah kapal ke digaga nya asil ari pengelandik nembiak Sarawak. Ba pengerami ke sama, SML 103 udah disuaka ngagai bakih kunsi iya ari Indonesia, PT Transcoal Pacific ke alai tu mandangka kerejasama antara menua dalam industri maritim. Program Silang Budaya ti dikeluarka RTM ukai semina meri peluang ngagai DJ radio ngelala negeri bukai enggau dalam agi tang mega bekunsika peneleba enggau bala peninga. Pia ko DJ Melaka FM, Sazmil Izwan Tazaruddin pengudah nembuka pengawa pengelama tiga hari di Miri. Iya madah enggau masuk program tu udah meri peneleba ti besai reti ngagai iya. Saya tak pernah sampai ke negeri Sarawak dan Miri adalah daerah yang pertama saya sampai dan juga pengalaman saya, saya tak pernah naik kapal terbang. Jadi ini adalah pengalaman yang saya takkan lupakan menerusi program Silang Budaya. Iya masuk jaku tu ngagai pengarang berita pengudah program Suara Betemu Suara entara Miri FM enggau Melaka FM di RTM Miri. Sekumbang di Miri, Shazmil sempat nemuai ngagai sekeda palan ti tebilang nyengkaum Pasar Sebekas, Muzium Petroleum enggau Palan Asil Pengelandik Jari Miri kelimpah ari nguji mayuh macham bansa pemakai di menua tu. Sebab untuk pengetahuan semua saya ni cerewet sikit buat makan. Tapi saya boleh makan sebab kalau dekat Melaka kita ada laksa nyonya, dekat sini kita ada laksa Sarawak dan alhamdulillah saya dapat rasa. Shazmil madahka Miri ninggalka bekau ti dalam lalu iya merambu deka datai baru. Iya mega madahka program Silang Budaya nyadi siti inisiatif ti beguna amat laban DJRTM dianjung ngagai negeri ke bebida ngambika ulih ngasaika, mereti sereta bekunsika budaya diri empu ngagai bala peninga enggau orang ke meda program tu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.